Кукамай, чӑвашсем панулми сыпасне мӗнле палӑртаҫҫӗ? Чӑвашсем панулми сыпасне 29-мӗш августран паллӑ тума тытӑнаҫҫӗ. Пиҫсе ҫитнӗ лайӑх панулмисене чиркӗве илсе кайса святой шывпа сапаҫҫӗ. Унтан киле таврӑнса ҫемьепелен ҫак панулмисене ҫиеҫҫӗ. Асак кунтан пуҫласа кӗрхи тырӑ акма пуҫлаҫҫӗ. Ҫисе пӑх-ха мӗнле тутлӑ панулми.